Unnuk manna pulaassavarput Nuummut nuliasorpassuit arlaat najugaqartoq Nuup eqqaani Nuussuarmi qaavani. Tassalu Rasmus Thomassen. Rasmus Thomassen iserfigilaariartigu aperissavarput. Rasmus, illit suminngaanneersuit? Upernavimminngaanniit, tassa tamaanga nuunnikuuvunga. Kisianni ukiorpassuanngorput tamaanga pigami. Siullermik 1954-imi Nuussuaqanngikkallarmat tamaanga pivunga. Taava tassa tamaaniippunga, tamaanga peqqaarama imaattumik. Remmisilimiippunga, umiartortuugama taamanikkut. Nikerattaarlugu. Taava taamanikkut Nuuk annikitsunnguugallarmat, aqqusininngua aamma amitsunnguugallarmat. Tassa biilinut aappaluttunnguanut naammaannarpiarluni. Taamanikkut ataasinnguit imaattorigai. Lastbilerigai taakkua KNI-p takusarpakka. Isorartoq Nuummut peqqaaratta pisuinnaratsigu napparsimmaveqarfiup tungaani mislingertorsuit taamanikkut. Taava tassa tamaanga pigatta. Ima oqarpoq naanarpoq ikaassanngilatit. Taava tassa politeeq holdbiili, taanna holdbiilimik taasagaat. Taava tassa akuersitillugu ikaarpugut. Taava ima oqarpoq: Paarlatsitsaaq takkutinnginnaanni ikaaginnaritsi. Taava takunavianngilaasi. Ikaarpugut taamani tassa nunami. Eqqaatsiartoq tassa taamanikkut Remselimi sulisimallutit. Umiartortutut aallartikkavit, qanoq sivisutigisumik umiartortuugavit? Siullermik 1952-imi Uummannamiippunga ukiut marluk. 52, 53. Taava tassa qinnutigisimavara umiartornermik ilinniarumallunga. Taava taassuma Christensenimik taasarparput, Ativia Christenseniugami. Qeqertarsuarmi Kiffakasumik taasarpaat. Kisianni Uummannarmiut Poorsimaamik taasarpaat. Taava taassuma ilinniartaraanga taamanikkut. 52, 53. Aasianni nuunnissaa pilerlugu taava tassa Upernavimmut uterpunga. Taamanikkut novembarimi. Taava taama pereerama qaaqqutippaanga kimnera aperalunga angut kujamukaassinnaaneriga aaseri naalagaasoq tassani. Taava tassa Aasaq Lyberth. Aap. Kisianni Aasiannuini killippugut uanga. Taava Julius Thomsenimik ilaallunga utertussaagaluarlunga qimataallunga tassa ukiiginnaqaanga. Taavalu 54-imi taava imaattoq Holk Petersen niuertuusoq Aasianni. Taanna kalerreriarakku ikiffissarsiuppaanga Nordlysimut, Nordlysi taamanikkut naalagaarigaa sunaaffa Tikkili Grønvold. Taava tassa oqarpoq Tikkili tikeriarpat kalerrissallunga oqaloqatigiissagamiuk. Taava kalerritippaanga Nordlysimiisassunga. Sunaaffa angallat amerlatsikkumaarmata taamanikkut. Taava tassa Nordlysimiillatsiaannarlunga Kangaatsiami sikkussaallaratta pajukkaluartoq marsimi. Nikolaj Rosingiogaluaq niuertorusuusoq. Taassuma ajunngisaarnersuatigut taakkunani nuannisittarluta. Taanna Nikolaj Rosing, onkel Nikolajimik taasarpaat, inuk nuannersuusimagami? Ila ilakkuminartorsuit taakkua inuit aamma ajunngitsorsuit inuit. Qaaqqusillutik. Taava tassa neriartortittarpaatigut. Qujanartumik. Rasmus, ingerlaqqinnginnitsinni siullermik apeqilaarlagit, angajoqqaat qimappallaatsinnagit, meeraaninniit, ataatat sulerisuua? Ataataga tassa piniartuuvoq, Otto Thomassenimik ateqarpoq. Taava ima piniartuutigaluni tassa sanaluttartuuvoq. Tassa qiperusartuuvoq taamani immaqa oqaannaraanni. Taanna tapertarilluaqaarput imaanna ataatama Taamanikkut suliffissaq ajornakusoortorujussuupput. Taava uanga meeraanama nalaani umiarsuaq tikinneratigut tassa laajaasoqartarpoq. Qaqutigoorluni ataataga uanga imaattoq laajaasarpoq. Taanna piniarnini ingerlattuaramiuk. Taava saniatigut aamma ima tamakkua assassukkani. Ilami eqqarsaatigalugu tajat ataatsit sanasagai eqqarsaatigigalugu ullutsinni 10 kroner. Ila suliarujorujussuaq. Suliarujussuaq. Taavalu kapequtinnguit aamma nannut uanga maannakkut sanasorpakka aamma taakkua ataatamut suliartagai. Taakkua assiutigigakkit ilaatigut tassa ilaqutariit suliarisimasasi qularnanngitsumik. Aap, suu taakkua tassa ersipput assilissami. Assilissamiipput. Assilissat pingasuupput. Siullermik uku kikkummi taava? Taannaana imaattoq. Højskolemi nukarigaluara Kasper suliai tassa højskolemi. Ja. Højskolemi imaat sanasimasai. Tassa nukarigaluaq aamma eqqumiitsuliortuusimavoq. Ila, taamaalilluni. Inuk pikkorittorujussuuvoq taanna. Kunstakademimi atuarsimavoq taanna. Uagut atuarneqanngilagut. Qanoq ateqarpa? Kasper Thomassen. Taava tassa assit tulliani aamma takusinnaasugut. Suumi taavaakku? Taava tassa ima taakkua imaattuupput, ilaqutariit uagut taakku ataatsimoorluta suliagut. Ataatagalu, ataatama Ortup aamma Kunniitap qatanngutima taavali aamma Kasper. Tassa uanga aamma suliaqarpugut taakku akornanni aamma. Taava pingajuanni uani takusinnaavarput illit asseqartutit. Aap, tassa taakkua takutikkusullugit, ilaqutariit uagut qatanngutigiit ataatarput ilanngullugu. Taamaallugit qujanartumik Kaaliliarsimut nulia sinikkallassinittoq satserliganeerlugu taakku ila ima Kaaliliarsip pigimmagit. Nuliata immaqa erlerissariarmagit eqqarsaq siniseriarmata qaqillugu assiligatta. Imaallaat pigivakka taamaalillugu qujanartumik. Tassa oqaluttuarputit Uummannaminngaanniit Upernavimmi utersinnarlutit, taava kisianni kujammik ingerlaqqikkavit Aasiaat tikillugit taavalu aamma Kangaatsiamut allaat upernaakkut tikkussaasimagaluarlusi. Tamatuma kingornatigut qanoq pisoqarpa? Tassa ukiup taanna ingerlanerani 1954 ingerlanerani taava nalunaarfigitippunga imaattoq. Tikeriaratta Aasianni angalasinnarluta Nordlysimiillunga. Allaffiliassasunngooq kalerrippaannga. Taava isaama Holger Petersenip ima oqarfigivaanga: Nivattuugami taanna Uummannarmiut nulialik, Jaakortaap qatanngutaani Ane Maria nuliarigaa. Taava ima oqarpoq: Rasmusi Jakobsen naalagaassooq. Taava allamik umiartorsimasumik pissaqannginnata bedstemandiussuutit. Imaattoq Bjørn Aalberg taava Sisimiunut. Taava imaattoq. Tamaanga nuniaanik ilalluta kujammut aallarpugut Pinniip. Finn Vaaliunappa, qanoruna ateqarnappa angallataa. Taanna atorlugu. Taakku inuttarigai Ivarti Ostermanni. Aamma ima Carl Sistai. Tassa taakkua Jens Borup mistaliulluni. Ila aqqutaani nuannisaqaagut taakkua nutaqqat, assusammigamikkit ima taakkua ilatta. Inuit taakkua nuannersorsuugamik, umiartortut. Aatsaat umiartuleqqaarneq takullutik assut perorsaasarmat ajunngitsunnguamik. Illaqaagut aqqutaani taqqu ingerlanitsinni. Tassa nikittaappugut. Aquttarpugut. Aquttarpugut nikilluta. Taava kisianni tassa taamatut umiartornerit nunatta eqqaaniinnaasimanngilaq aamma. Aap, suu, taava tassa imaattoq. Taamanikkut aasap ilaa imaat, Rema Sydimi aamma nuuppunga. Kisianni nunat allamiut umiarsuaanni aamma tassa 1900 61-imi norsk umiarsuaani inuttaa ataaseq ima napparsimalerluni Qaqortumi kisianni. Ima silaannaagooq artorlugu naajorartarami assut taama oqaluttuarput naalagaaq angerlartiinnarsimagamiuk. Taava ataatsimik inummik piniarmat taava paaseriarami umiartornikuusunga tiguaanga. Tassaniippunga syysulaamik. Apriliminngaanniit juulip aallaqqaataani Kaffavilimi sissap avatinnguani ulikkaarusersoqqaarluta ulloq taanna taava tassa norima aallarpugut feriarlugu uanga ferialerlugu tassa. Ullaakkut naannaaqut arfineq aquttarfimminngaanniit suarpaanga Rasmus illit tassa suliunnaarputit ferialerputit. Taama umiartortuullutit Norgemiut soorlu angalaqatigiissimavutit. Avataasiortutut sulisimasutit oqaatigineqarsinnaava? Ila ukiorpassuit avataasiorpunga. Taava Savalimmiormiut angallataani aamma umiarsuit tallimat atorpakka. Taava aamma imaattoq. Taakkuinnaanngillat aamma Kalaallit Nunaanni taakkua immaqa KGH-qarallarmat imaattut. Karl Egedekkut, Jens Mikkelikkut, taakku aalisariutinnguit aamma atorlugit. Taavalu aamma Nuutoqaq. Assigiinngitsut atorpakka aamma avataasiutigalugit aamma taakkua. Angalaartarpunga. Taava tassa kisianni angalasimanerit tamanna eqqarsaatigivallaarnagu immaqa aamma suliatit maannakkut tikittugaluarutit. Soqutigisaqarputit eqqumiitsuliornermik. Tassa suminngaanniit taanna piit malunnarpoq. Tassa taanna soorlu aallaqqaataani oqareersunga ataatani kingornutaraara. Imaanna oqaruma kingornusarsiaraara taama oqaannarama. Ilaquttakka taama suliunnaarsimapput imaattoq qatanngutiga taanna Kasper aamma toqoraanikuuvoq nukaa. Ajoraluartumik inuusulluni suli toqovoq. Taava maani qatanngutiga alla utoqqaat illuaniipput tamaani Kunniita. Ilannguppara aamma inutaanik sulisimaqimmat tamakkua tungaatigut, assassinernerup tungaatigut pikkorittorsuugami. Assiutigaarput aajuna. Aa. Taava aamma taanna ingerlanerani eqqarsaatigilersimavara tassa uanga maani kisinngoruttunga. Tassaana ataataga taanna pillugu suliaq taanna tammatsaaliiga. Ingerlattuarpara. Tassa kisianni taamanikkut suliagaangassi immaqa ataatakkuss nalaani atortuninngaanniit maannakkut atortut allanngorsimaqaat. Ila taamanikkut ataatama savinnguaq atorlugu angiutinnguarlu. Pilattuut aamma soorunami atortut pingasut taakkua immaqa pingaarnerpaamik. Taava qillerutaa suli aajukkua Skaveni aamma pigivakka niortuumik taasagaat imaat taakkua. Taava tassa pigaakka. Taava imaat Kunniitap aamma sakkuusut ilai. Aamma tamakkua assaannaannik pinnaak kiggitsivinnguit tamakkua imaattortartut aamma pigaakka taakkua Kunniitap atorunnaagaat. Kisianni tassa assaannarsoqisut taamanikkut ilami assat atorluaqigamik. Suna tamaat kigartugassaq savimmik suliaavoq. Ullutsinnut naleqqiullugu suliarujorujussuupput suliaat taakkua. Uanga maanna suliaq taanna kingornukkakku uani oqilisaaffigisimavunga annertuumik maskiinarpassuarnik pissimavunga. Tassa immaqa saanermik suliaqarneq ingerlatiitigalugu kisianni aamma atortoqaleravit manngernerusut, mattunerusut aamma saassimavatit ujaqqat. Aa, ilaana. Tassa ima nuannarisarpakka siullermik ima taakku ujaqqat imatut soqutigisarinngikkaluarparput soorunami tummaarigatsigit. Kisianni suliarisaleriarakku assorsuaq tappissivunga tamakkua tungaatigut ikani ima avannaata uinnguatsinni aamma aqquserneq qaarternerisa eqqaani tassa tigooraasarpunga. Aamma suliassannik. Suliaralugu assut kusanarpoq aamma allaalaarami soorunami. Siullermik eqqaalaaratigu soorlu ukkusissaq aamma atortorisimassavat. Uku assit takuinnarlugit soorlu ukkusissanik piiaasusi, aa? Aap, tassa taamaappoq suliassaqartitsiniarneq aamma soorunami ikiuukkusukkattami aamma taanna imaattoq Nuup Kangerluani ikkattunik aamma piiaareertarparput. Kaaliliarsuaq taanna ingerlattarigaa uanga tamakkuninnga piiagassaanik tikkuartuisuuvunga siunnersortuullunga. Siunnersuisuuvunga. Tassa maani Nuup eqqaani suli ukkusissaqangaatsiarput, aa? Ilaana annertoorsuarmik ukkusissaqarpat pigaanni imaattumi, Ameralimmi. Ameralik nuuanni taasarparput Nuuk imaattoq Amerallamut appakaatseriaat kitaatuinnguani Nuuk taanna. Qutsiartumiippoq, ujarappassuaqarpoq pisuussutinik assigiinngitsunik taanna. Aatsitassaqarfissuugunarami. Tassa taamaappoq, kanngussassaqarpoq aamma, annertoorujussuarmik aamma. Qulaaniippoq ukkussaqarfissuaq tonserpassuit. Aqqunneqarsinnaagaanni, qutsikkami. 800 højt qutsissuseq ila. Meter tappavunga, 800, 900 ullu. Taava tassa kisianni ujaqqat maani pissarsiarisinnaasut takusinnaavugut arlaqartut, kusanartut tappavani pisassaanngitsut, soorlu qaninnerusumik immaqa pissarsiassat Nuummitsinni taakku taaguuteqarput. Taakku Nuummitsinni taakkua tassa kisianni geologi isertoramikku aamma. Uanga imaaliinnarlunga aamma sumiiffiani oqarsinnaanngilanga oqanngimmata, maanga imaattuarlu oqaluttuaqiuk una. Kisianni tassa inuit arlariit immaqa nalunngilaat. Uanga geologinik assorujussuaq atassaqarpugut tassa pissutigalugu Stenklubimi aamma bestyrelsimi ilaasortaamik qinigaanikuugama Sisimiuni. Taanna aqqutigalugu. Qanoq isumaqarpa taanna Stenklub? Tassa peqatigiit, ujaqqat Stenmesse eqqarsaatigalugu soorlu taama oqarutta qallunaatuunngorlugu Stenmesse ila. Aa, tassa imaappoq tuniniagassat saqqummersillugit. Aap. Saqqummersitsineq ila. Aap, aap. Stenmessemik taasarparput taanna. Imaattoq. Kisianni Stenklubiuvoq ila. Ujaqqanik qeritooqatigiit, ujaqqeritooqatigiit, taamani kaaliliarsimaaq imaattorpaa, nassuiarpaa taanna. Ujaqqanik soqutigisallit ila, ujaqqeritooqatigiit taamatut. Taava geologit taakkua assorsuaq attavigivarput, Hans Christiakkut tamakkua. Taava ukua tassa ujaqqat isiginnaarpagut oqaluttuarninni assigiinngitsut kusanartupilussuit pilattuinnarsimasut. Silillugu qanoq ippa? Imaat, maskiinannguamik pissimavunga aamma, imaat, uangaana pujortarneq ajoriarama kommuni sannaviini peqaraluartoq Illorpumi. Soqutigivallaartorsuunngikkiga inuit akornanniinni takanani sullivimmi. Taamaattumik angerlarsimaffinni sakkut tamaasa pisiarisimavakka. Aningaasarpassuit atoraluarpakka kisianni tassa ajunngilaq. Imaattoq imminut matussapput, akilissapput. Imaattoq, pujortarneq tassa sapilernikuugakku. Qanormi soorlu ujaqqeriguit maani imminut paariniarlutit qanoq iliuuseqartarpit? Taakkua ujaqqat imaattoq maani suliarisartakkagut pujoralemmik takusassaqanngilagut. Tassa tamarmik masattumik nammineq tassa masassarami taakkua. Takusassaqanngilagut. Aamma. Taava ujaqqat kisianni allat aamma nunatsinni pissarsiarisinnaasut aamma suliareersimavutit. Aajuna, tuttupitsi una aat. Aap, suu. Tassa imaattoq Narsamik taakkua imaattoq pisiarisarpakka timmisartukkut tikisittarpakka inunnik, inuinnarnik pissaarama. Soorlu kiilumut 800-lerlugit taama. Imaanngilaq kusanartorsuunngikkaluit iluatungaatigut aappaluttortaqaraangat taava tassa tuttupitsut oqaatigisaramik ila. Kisianni iluarneri imaattortarpakka, suliarisarpakka. Taava maani aamma Nuuk kujatinnerusuat imaluunniit Qeqertarsuatsiaaninngaanneerunarpoq una rubiini. Aa, suu tassa rubiineqarpoq, Qeqertarsuatsiaat, kisianniuna rubini taanna piiarneqarnerani ima iluarpallaanngitsumik suliarineqarsimasoq qaartitigaangamik assut qupeqarput. Ima tamakkua pinnersaatissiassat qaartitsigassaannginnamik taava pilattuummik, ila vinkelsliberit tamakkua tassa pitsaanerujorujussuupput ujaqqanik atussallugit, masatsilaannguarlugit. Tassa taamaalillutit una suliarisimavat. Taava kisianni aamma allatoortut qalipaatit. Immaqa aamma ilaatigut nunatsinninngaanneersuunngitsut. Sammisarsimagit malunnarpoq. Schweiziminngaanneertuugunarput taakkua imaattoq, Sisimiuni ukua taakkua ukiarmi kursusarama. Taanna Amerikamiummik Sverigemi nuunnikumik kursusarpugut. Taassuma kursusartippaatigut tamakkulaasartoq. Taava ujaqqanik soqutiginninnerit akissarsiutigilaartarpammi ima. Akissarsiutitut naatsorsuut, imaattorsinnaanngilara, soorunami uanga akilerlugit immikkut tikisittarpakka, pisiarisarpakka. Kisianni imaattoq, uanga suliaqarnanga sapappara. Ima ulloq asiutitut naatsorsuutigisarpara suliaqanngikkaangama sunnguamilluunniit. Tassa assakka ullormut imaqartinniarsarisarpakka italimi imassaaleqinngimmata. Tamakku tassa soqutigisat eqqartoreeratsigit maannakkut naggataatigut aamma allat soqutigisat. Immaqa kisianni pikkoriffigivallaarsimagunanngilaq suli tassa videomik assiliineq. Silitinnguassinnik assilisaqarsimavusi taanna naggataatigut isiginnaagassarput. Taava kissaviarsuuna aamma qamani ima ittuarluni takusoorlugu ima pisaqarsimalluni nerisoq. Aamma iluatsillugu aamma eqqaaleriartarakku usimaanna aamma assiliiveqarpaluppunga taava tassa videomut imaattoq taarsilersoq sisamani immaqa qiteqqutilersoq assiliakku taanna nuanniippoq aamma. Naggataarutigaarput taanna. Qujanarujussuaq.